Oh, me pegué en el dedo. Oh, oh, cuidado. Oh, ah, concha de tu madre. ¿Quién está fumando? Ah, mierda. Miguel. Yo también, como este. Thank you.